Iam antaŭe en malgranda vilaĝo en la koro de Afriko loĝis juna knabo nomita Kobi. La vilaĝo de Kobi estis ĉirkaŭita de verdaj arbaroj kaj ruliĝantaj montetoj. Ĉiun sabaton vespere Kobi kunvenus kun siaj geamikoj sub la antikva baobabo ĉe la centro de la vilaĝo, kie ili aŭskultus rakontojn rakontitajn de la vilaĝaj aĝuloj. Unu vesperon, dum la suno malsupreniris sub la horizonto ĵetante oranĝajn kaj rozajn ombrojn tra la ĉielo, la avo de Kobi komencis rakonton. Antaŭ longa tempo nia vilaĝo enfrontis grandan defion. Ĉiun nokton teruriga leono vagadus ĉirkaŭe, kaŭzante malfacilaĵojn al la vilaĝanoj kaj iliaj bestoj. Certe, la vilaĝo estis en ekstremega bezono de solvo. Unu tagon, vojaĝanto nomita Bindu alvenis en nian vilaĝon kun lanterno. Sed ĉi tiu lanterno ne estis ordinara lanterno. Ĝi havis la povon elsendi varman kaj kaldigan lumon. Tiu lanterno estis donita al Bindu de saĝa ermito, kiu loĝis profunde en la arbaro. La ermito credis ke la lumo de la lanterno povus mildigi eĉ la plej teruran el bestoj. Kiam Bindu aŭdis pri la problemo de la vilaĝo, li proponis sian helpon. La venonta vespero alvenis. Bindu kun la lanterno en mano kuraĝe iris al la leonejo. Kiam la nokto faliĝis, la dolĉa brilo de la lanterno lumigis la vojon. La kuraĝo de Bindu kaj la lumo de la lanterno ŝajnis labori magion, ĉar la leonaj blekegoj turniĝis al malfortaj ronronoj. Malrapide, sed certe, la koro de la leono moligis, kaj la leono sekvis la vojaĝanton returne al la vilaĝo, ne plu estante minaco. La tuta vilaĝo ĝojis kaj festis la kuraĝon de Bindu, la vojaĝanto, kaj la potenco de la lanterno. Ekde tiu tago, la lanterno fariĝis simbolo de espero, unueco kaj la forto, kiu kuŝas eĉ en la plej neatenditaj fontoj. Kaj tiel, en nia vilaĝo, la legendo de la lanterno vivis, memorigante nin ĉiujn, ke eĉ en la plej mallumaj tempoj, brilo de la lumo povas lumigi la vojon al pli brila estotenco. La avo de Kobi anoncis la finon de la rakonto, kaj ĉiu el junaj knaboj iris hejmen por dormi plene feliĉa kun la rakonto rakontita de la avo de Kobi.